calcul d'une intégrale d'une fonction positive. Première propriété, la relation de Schall. Les aires sont additives, c'est-à-dire que l'on peut les ajouter. On en déduit la relation de Schall. Si A est inférieur à B, qui lui-même est inférieur à C, alors l'intégrale de A à C de f de x dx égale intégrale de A à B de f de x dx plus intégrale de B à C de f de x dx. On remarquera que le B qui est ici est le même que celui qui est là, que le A est ici et que le C est là. Graphiquement, si je veux calculer l'aire d'ici à là sous la courbe, qui est bien la courbe d'une fonction positive, je peux prendre donc toute cette aire-là, ça va être l'aire violette plus l'aire mauve. Autrement dit, intégrale entre moins 3 et 7 de f de x dx égale intégrale entre moins 3 et 2 plus intégrale entre 2 et 7. Voilà ce que dit la relation de Schall. Vous ferez bien attention, je rappelle, d'avoir la même fonction, sinon cela ne veut plus rien dire, et la valeur ici doit être la même que celle-là. Une autre propriété du calcul intégral est la conservation de l'ordre, c'est-à-dire que si f et g sont deux fonctions continues positives, et si pour tout réel x, on a f de x inférieur à g de x sur l'intervalle AB, alors intégrale de a à b de f de x, de f de x dx est inférieure à intégrale de a à b de g de x dx, c'est-à-dire que si f est inférieur à g, alors l'intégrale de f est inférieure à l'intégrale de g. Par des considérations d'aire, f est inférieur à g si la courbe de f est située en dessous de celle de g. Donc l'aire sous la courbe de f que j'ai représentée en rose sera inférieure à l'aire sous la courbe de g que j'ai représentée en hachuré. Donc on a f de x qui est inférieur à g de x lorsque x est compris entre moins 3 et 7. On en déduit que l'intégrale entre moins 3 et 7 de f de x dx est inférieure à l'intégrale entre moins 3 et 7 de g de x dx. On vérifiera que les bornes de l'intégrale correspondent aux bornes de l'intervalle sur lesquelles on compare les fonctions f et g. F est inférieur à g lorsque le domaine sous la courbe de f est inclus dans le domaine sous la courbe de g. Il est à l'intérieur. Donc l'aire sous la courbe de f est inférieure à l'aire sous la courbe de g.